Suve teisel poolel algavad Pronksi ja Jõe tänava rekonstrueerimistööd. Ettevalmistavate tegevustega alustati aga juba eile. Põhjaliku remondi tulemusena kujundatakse praegu peamiselt autokeskne tänavaruum kaasaegseks, turvaliseks ja kõigi liiklemisviisidega arvestavaks. Vastu järgmist suve me juba lähme täiesti uue tänavaga, kus on olemas eraldi seisvad uued kõnniteed, füüsiliselt eraldatud ratateed, ühistranspordi peatused, kus on korrastatud parkimine, ehk meil ei hakka olema seal enam parkimist kõnniteel, nii nagu on Pronksi tänaval praegu. Rekonstrueerimise käigus uuendatakse ka kõik maa-alused tehnovõrgud, vesi, kanalisatsioon, gaas ja elekter ning rajatakse kaasaegne tänava valgustus. Kogu trassitaristu väljavahetamisega kaasneb olemasoleva haljastuse uuega asendamine. Tulevikus saab seal olema 2 korda rohkem puid, kui oli enne raiet. Istutatakse 43 uut pärnapuud ja ligi 1400 põõsast. Kui praegusel hetkel oli selline pärna allee meil näiteks ainult ühel pool tänavat, siis peale rekonstrueerimist on puude alleed mõlemal pool tänavat. Mõlemal pool tänavat puudes siis maja poole tuleb eraldi seis rattatee ning kõige majade poole jääb jalakäijate ala, mis on siis turvaline. Jõe ja Pronksi tänava rekonstrueerimisest isegi veel suurem muutus saab olema aga vana Kalamaja tänava rekonstrueerimine, millega plaanitakse samuti alustada selle aasta jooksul. See muudatus toob kaasa uue kvaliteediga linnaruumi väga olulises asukohas. Kesklinnas, Põhja-Tallinnas, kogu see Balti jaama esine, kogu see võimalus, kuidas inimesed pääsevad vanalinnast Balti jaama poole, ja sealt edasi nagu meresuunas, see on see muutus, mida toob Vana-Kalamaja tänava rekonstrueerimine. Lisaks on linnal tänavu plaanis viia lõpuni rannamõisatee rekonstrueerimine, mis peaks ummikuid oluliselt vähendama. Plaanis on alustada ka sadamatrammi ehitusega ning ehitada Tondile eritasandiline ristmik.